Good afternoon, ladies and gentlemen of the boys and girls. Welcome to Sakura World Tour. The marabou dog has been dubbed the scavenger bird because of its appearance. They are the social bird and often friendly in group village or swarm. They can eat almost any animal and carrier. Marabou dog an important natural function in their ecosystem. Thank you so much, Romeo and Juliet. Let me check again. Check EBRA. Try that mistake. Better, thank you so much. นี่หลับตามมาโอเคครับผมมีด่าค่ะไม่เป็นแนวสวัสดีนะได้สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยครับคนแรกพร้อมแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ด่านะคะใครแล้วไม่ชมค่ะนามัสเตนามัสเตอีกหนึ่งภาษาค่ะที่ด่าเซโลอินชานิดนี่ค่ะว้าวนี่ค่ะใช่เลย Chinese My girl can speak Chinese to say I love you in Chinese มา我爱你我爱你แต่ถ้าเราสามารถเราสวัสดี say I love you I love you thank you รอนานเลยนะไม่ร้องสักทีโอเคทุกวัน next โปรแกรมดีกว่านะวันนี้ไม่ร้องเพลงปิดมันจะผ่านให้พบกับความตื่นเต้นPerformance of a wild birds that promise to impress you with their loveliness and talents. The show will start when pelican and great hornbill perform their wonder technique in catching prey. Then you will see how exciting Bamini kite